Round Robin, Kei te whawhai tuatahi, kei a Joel Masters rāua ko Tamatea Kōpua. Ko ngā toa tokorua nei, he pakari tonu. Pakeke ake tētahi i tētahi. Kāre e kore, he tukinga nui kai te haere. Nah, just, you know, fight hard, every fight's a hard fight. Yeah. Yeah, Tamatea. Yeah, you can tell a fighter from, you know, a fella that's scared. He's, he looks like he wants to fight, he's here to fight. I'm going to try my hardest, you know, give him a good hard fight, respect him. Not here for, you know, half-hearted stuff. Hopefully my training paid off. Hope we both have a good fight and, um, you know, yeah, have a good fight and, you know, still mates after, uh, we're still mates afterwards, you know. It's good to be first out of the bat. I mean, you know, haven't uh, trained or fought with any gear like that on previously, so it's going to be interesting getting accustomed to the gear. My opponent's Joel. Yeah, he's got a fitness background, and from what I understand, he's been on the previous tour. So I'm looking forward to it. I think it's going to be a good challenge. I'll just take it as it comes. I've come out on top, ka pai. Mm, kia kaha, bro. Uh, ko tāua tahi tērā. Me kī ko te ihu o te waka tauā. Uh, kia kaha anō tāua i a tāua. Kua eke rā ki te pae o te riri. Mai e. Ka tākina ngā karakia e wātea ai te huarahi ki te whawhai. E tāwhiwhi atu ki a Tū. It'll be intense, I know that, because they're both, both are eager and hungry, eh? So they can't wait. To Joel, yeah, go hard. And uh, to Tamatea, uh, he whānau anō ia, no, no, no te rāwhiti. So, um, yeah, go hard too. Wāhanga tuatahi. E toru ngā wāhanga ki tēnei whawhai, e rua meneti ki ia wāhanga. Kei a Tamatea te kōkiri tuatahi, ka ū te whakahoki a Joel. Ko Tamatea kei te mau pango, ko Joel kei te tae whero. Werowero noa ana te mahi a Joel. Ka pai ngā karo a Tamatea, ngā ārai. Ū kau ana ki te upoko, ka whai piro a Joel. Tahi meneti. Kia kaha rā kōrua. Tere kau ana te rere a Joel ki tana hoariri. Ka whanga atu a Tamatea ki tana hoariri. Kai reira anō te whakahoki. Ka aru atu a Tamatea, ka kore e ū. Ka kaha tonu a Joel ki te wero i a Tamatea ki tēnei pito mutunga. Ka aru atu anō a Tamatea, pērā anō a Joel, tukituki kau ana. Kātahi a Joel ka ū i tana piro. Ka ea te wāhanga tuatahi. Haere ki.